Mi nombre es Vargas Diego Armando y soy instructor de School Dance, donde enseñamos música de los 80 y los 90. Yo soy Cruz Mario Alejandro, tengo un negocio y después del negocio me dedico a lo que es el baile de Gapul. Enseño a bailar y tengo una academia que se llama Club de Amigos del Dance 80-90. Wilber Paredes sería. Bueno, soy maestro mayor de obra y bueno, me dedico a la electricidad y trabajo de sublimación más que todo. En Gapul soy instructor de mi academia de Wilbers. Somos 4 hermanos, el más chico le decíamos Pulga, y entonces Gapul, Pulga al revés, ahí nació. El Gapul es un sello discográfico, sacaron unos vinilos, unos enganchados mixer de volumen 1, volumen 2, donde seleccionaban los mejores temas de la música ítalo disco. Hoy por hoy le decimos Gapul a esta música, no le decimos como el género que es. El género se llama ítalo disco, pero nosotros le decimos Gapul, porque eso pegó tan fuerte acá en la provincia que bueno, que no sé, nos acostumbramos a decir eso. Y dentro de ese sello de Gapul hay varias New Beat. El ítalo disco que un género. High Energy, que es otro género. El Europop, que es otro género. Yo, mira, el Gapul lo conocí yendo a bailar a los boliches. Yo era menor de edad, no me dejaban entrar y justamente tenía unas amigas que eran mayor de edad y ellos me hacían pasar al boliche. Por insistencia de un compañero en la secundaria, se sentaba al lado y yo me dedicaba más que todo a estudiar y me jodía tanto que te enseño a bailar, y lo único que tenía al lado y lo único que charlaba conmigo él. Y así por insistencia una sola vez enseñame a bailar y no me jodas más. Y aquí me ves, mira, ya son como 30 años que estoy. He visto que en los boliches la mayoría tienen espejo. Y yo sabía ponerme a un costado y me miraba en el espejo y bailaba y copiaba lo que hacía algo de ellos. Por un tío que sí era de la época, que él era fanático, era bailarín y se compró su vinilo. Muy particular sería el volumen 3 del Gapul. Y bueno, y yo escuchaba eso. Después de repente lo dejé escuchar. Ya vino Michael Jackson. Mi máximo del ídolo que era Michael Jackson. Me gustaba mucho los movimientos que tenía él. Nosotros buscábamos un espacio físico para bailar o hacer algo. No había espacio físico y si había que hacer como delincuente, porque había que sacar, por ejemplo, robar corriente. Pero tampoco había corriente en algunos lugares sí. Entonces, ¿qué hacíamos? Compramos esas pilas gigantes, entraban 6 en un grabador. Antes la policía no pateaban el grabador, nos quitaban las pilas. Claro, era como mal visto como bailarín callejero. Una pequeña anécdota, yo abrí School Dance con otra persona que es mi amigo, que es Pachi, ¿sí? Bueno, ellos solían ir al cine, no sé, 5 o 6 veces. Entonces había que pagar el cine varias veces, las entradas y ver el cine, la película que salió un paso. Flash Dance del 83. O Break Dance en el 84. Yo en la época, por ejemplo, cuando se hacía concurso acá en Jujuy, era la Radio Nacional. Había un programa que se llamaba El Expreso Juvenil. Pasaba toda la música que era el Gapul. Y ellos una vez tiró una idea uno de decir, bueno, ¿por qué no hace un concurso de baile? Bueno, se animó y empezó a hacer concurso.
y se hacía en la española. El Gapul ahora, por ejemplo, la movida retro es todo solamente baile nada más. En cambio, en ese tiempo que yo hacía, se bailaba y se hacía acrobacia, como diríamos nosotros. La federación, los sábados estudiantiles. Bueno, al principio éramos espectadores nada más, ¿no? Habían grupos que se presentaban a bailar y viendo eso nos contagiamos nosotros. Algún día vamos a estar ahí bailando y sucedió. Pasaron 3 años y ya estábamos ahí en la pista de la federación. Y eso era más o menos en 97, 95. No había cómo aprender de ninguna forma. Entonces vos buscabas un sonido o sonaba una música, un cierto tema y nosotros teníamos que tratar de asimilar o cómo bailarlo de esa forma, ¿verdad? O sea, diferente. Y ahora no, ahora hay técnica. O sea, después los bailarines son geniales todos. Tanto de los 80 como los 90 son geniales los dos. Solamente que uno sufrió más para aprender y otro un poco más fácil. Nada más por todo lo que hay en internet y todo eso. Existió en los 80, como los grupos se peleaban, se armaban otros grupos. Existe lo mismo ahora también. Recelo por los movimientos, recelo por los pasos. Eso sigue existiendo. Empezamos con 4 o 5 escuelas nada más. Sí, ahí lo voy a nombrar porque son cortitas. Primero con Remember, Academia Remember. Segundo, Retrodisco. Bueno, tercero, School Dance. Y ya ahí empezó la nueva academia, Jujuy. Fusion Dance. Y también estaban los Polcharadas, lo agradezco también a los Polcharadas en esa época. Somos las Dancer también. Y bueno, eso más o menos éramos lo que estábamos en aquella época. Ya estoy hablando del 2013, por ahí, ¿sí? Hoy por hoy ya el internet hace que los videos lleguen a todos lados. Yo en pandemia hice un tutorial y me contactaron por el tutorial ese, ¿no? Me contactaron por ahí y bueno, entre charla y charla llegamos a un acuerdo para poder hacer un festivalista lo disco acá, ¿no? Y gracias a Dios se pudo hacer. Sí, ahí le mando saludos a los que vinieron. Estaba Whiskey, Atrium, Stefano Brignoli, Brian Ice, y bueno, de acá local a Jaysa Díaz, ¿no? También. Y bueno, a Erika Díaz, no pude estar, justo cuando estaba viajando tuve un accidente. El festival estuvo muy lindo, un sueño para nosotros, traer los grosos de la música del Ítalo Disco. Algo muy soñado, algo que era imposible de creer que iban a poder venir, ¿no? Y venir 4, ¿no? de Europa para acá con la economía que estamos sufriendo acá en la Argentina. Era imposible de poder soñar eso, ¿no? Pero bueno, se pudo hacer y bueno, gracias a Wilmar, que confió en nuestro trabajo, confió mucho, por eso hay muchas charlas para poder hacer eso, ¿no? Todo gracias a eso es por el tema de movimiento Gapul, el movimiento grande que hay acá en Jujuy, lo que consumimos nosotros, la música retro. Llegamos a Jaysa, a llegar a hacer un proyecto Jaysa también, hacer el primer videoclip con bailarines de la provincia, ¿no? Acá en Jujuy se hizo un proyecto, en conjunto armamos un tema que se llama Magic, lo remodificamos, remixamos, hicimos el comienzo hasta el final, hasta que quedó el tema, ¿no? Magic, el proyecto videoclip. Lo llamamos así. Bueno, ahí convocamos algunos instructores, bailarines, alumnos para poder hacerlo el videoclip, ¿no? Después vuelvo a lo que te dije en el 2003, que con mis amigos nos juntamos y empezó el baile. Y bueno, ahí empecé y abro mi primera escuela en el 2012, mi única escuela. Y bueno, y ahí partí, de ahí ya no pude parar. Y ahora ya cumplimos 11 años justamente.
Gapul es un cable a tierra, creo yo, para todos, porque ahí nos descargamos. O sea, estamos mal, tenemos problemas, hacemos clase de baile y ya salimos con más fuerza, más inspiración para seguir.